wabarakatuh. Nah, ini saya mau unboxing ya. Unboxing recehan ini apa ya, fantasi yang lama ini. Aduh, buat bahan lelang. Paket ya. Ini. Pakai ini apa nih? Blue cup. Apa ini? Ini. Mobil kartu buat bahan lelang nih. Lelang. Ini bahan lelangnya. Ini monster apa? Zombie serem. Ini. Ini udah kuning, menguning apa nih? Ini Camino El Camino nih, bendera Amerika. Camino bendera Amerika. Ini ada apa? Eiffel Twin. Nah, ini bahan lelang yang L80 ya. Siap-siap ini. Ini juga ada lagi. Nah, yang cut lama ini, supaya nggak bosan sama cut baru, jadi ada variasi. Nggak cut baru dulu bosan, cut lama ya. Ini buka. Ada ini cut lama ya, lama pakai lelang. Lelang Lamria ini. Ini ada cut lama juga. Lelang deh. Terima kasih perhatiannya. Assalamualaikum. Aduh.